htaˇ hk'aˬ hk'e te leh te tawˆ g'a tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Caˇ paˍ Saˍlaꞈ teˇ g'aˇ htoꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ htoꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui maˇ awˬ ve ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˆ g'aˇ htawˇ maˇ tawˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, tawˆ g'aˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ iˉ gaˇ k'o, yuˬ tawˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui maˇ awˬ ve taˇ paiˉ g'a k'oˆ k'o shuˉ liꞈ dawˬ paˍ naˉ le tcuh dawˬ paˍ hk'e chi hk'awꞈ mvuh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca ga paˍ chi hk'e te ve naˉ le ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui yuˬ jehˇ gaˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le, maˇ awˬ ve ngaˬ hui awˬ paˇ lo maˇ maˇ taˇ vuiˬ teh maˇ maˇ taˇ yuˬ teh ceˇ le. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o ngaˬ hui teˇ pawˆ shuˉ liꞈ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o shuˉ liꞈ teˇ liꞈ tiˉ vuiˬ teh naˉ le teˇ nyi ve, teˇ liꞈ tiˉ vuiˬ tawˆ maˇ dawˬ taˇ k'oˆ dawˬ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shuˉ liꞈ teˇ liꞈ tiˉ vuiˬ teh. Hk'e k'o ngaˬ hui shuˉ liꞈ dawˬ gaˇ htaˇ k'o teˇ liꞈ dawˬ naˉ le, dawˬ leh dawˬ peuˬ a laˇ k'o ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ mui leh k'awꞈ dawˬ gaˇ k'oˆ laˇ htaˇ k'o, shaiˍ hk'aw k'awꞈ ca leh k'awꞈ ca g'euˆ vuiˬ kuiˬ teh, ca g'euˆ vuiˬ leh k'awꞈ dawˬ naˉ le. Hk'e te laˇ k'o ngaˬ hui nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ awˇ pawˆ k'ai laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aw le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi bawˬ ve nyi ma cawˬ ve, shu shaꞈ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, chi ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ yehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ ve le. Ngaˬ hui bawˬ ve nyi ma chi hk'e nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ awˇ pawˆ k'ai laˇ k'o ngaˬ hui bawˬ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui dawˬ gaˇ htawˇ kaꞈ, iˉ shuˉ liꞈ k'awꞈ dawˬ gaˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shaiˍ hk'aw k'awꞈ g'a k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw leh veuˇ jaˇ shu shaꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui tawˆ g'a ve, iˉ yaꞈ piˇ lo k'ai gaˇ, dawˬ gaˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'ai gaˇ oˬ htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi teˇ k'o a ciˉ yehˇ hkanˍ shaˍ k'oˆ leh, chi hk'e te leh tzuhˬ maˇ k'oˆ shuˉ liꞈ maˇ k'oˆ aˬ ma maˇ k'oˆ naˉ le chi hk'e a ciˉ maw maw kuiˬ k'ai shu shaꞈ kuiˬ teh tiˉ k'o, ngaˬ hui shu shaꞈ ve nyi ma cawˬ la ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi tawˆ g'a ve nyi ma cawˬ la ve naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ jehˇ gaˇ k'o, chi hk'e ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'a sha sha kuiˬ maˇ teh teh te leh, a ciˉ veuˇ kuiˬ shu shaꞈ kuiˬ teh ceˇ. Hk'e te laˇ k'o ngaˬ hui chaw yaˇ ve bawˬ puiˉ ve nyi ma chi, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve shu shaꞈ puiˉ ve nyi ma htaꞈ yuˬ yehˇ leh, oˇ hk'e tawˆ g'a tuˬ ngaˬ hui te a nyi ceˇ. Hk'e te ngaˬ hui naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ tiˉ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui te gaˇ ve naˉ le, chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi ve daꞈ ve te gaˇ ve teˇ hpaˍ tiˉ k'o, ngaˬ hui lo niˇ kuiˬ lo k'ai yuˬ shaˍ kuiˬ tehꞈ hk'a sha sha kuiˬ tehꞈ ceˇ. Ngaˬ hui taˇ paiˉ g'a k'oˆ k'o, cawˇ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ g'aw gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ liꞈ maˇ g'aw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpu teˇ liꞈ geuˆ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o, hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ liꞈ g'aw k'oˆ k'o, hpu teˇ liꞈ geuˆ k'ai k'oˆ k'o, hpu chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo maˇ pa teh teh te leh, a ciˉ vuiˇ kuiˬ, a ciˉ nyi peuˬ a laˇ k'o, taˇ nyi maˇ k'oˆ le, nyi k'oˆ kaꞈ, teˇ naˍ liꞈ hk'e nyi peuˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui a ciˉ vuiˇ kuiˬ tehꞈ, ngaˬ hui liꞈ g'aw gaˇ k'oˆ k'o, liꞈ chi ngaˬ hui liꞈ k'uˉ chi ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'a sha sha kuiˬ tehꞈ. Hk'e te laˇ k'o, ngaˬ hui liꞈ g'aw gaˇ k'oˆ a nyi ma cawˬ laˇ htaˇ k'o, ngaˬ hui liꞈ k'uˉ hk'aˬ teˇ pawˆ teˇ yuˬ yehˇ yuˬ leh g'aw g'a ve, ngaˬ hui maˇ shuˍ shaꞈ kuiˬ hk'a sha sha kuiˬ tehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chi maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ te g'a la ve nyi ma cawˬ la ve naˉ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui laˇ ve yaˇ shaˉ teˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'o, vuiˇ kuiˬ k'ai shuˍ shaꞈ kuiˬ tehꞈ, vuiˇ kuiˬ tehꞈ le, ngaˬ hui k'ai leh shuˍ shaꞈ kuiˬ tehꞈ naˉ le, oˇ hk'e te ceˇ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh te gaˇ ve awˬ liˇ hk'a daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'o, hk'a sha sha kuiˬ tehꞈ leh, chi hpfuhˇ kuiˬ tehꞈ leh hk'a sha sha kuiˬ tehꞈ le, oˇ hk'e te laˇ k'o, ngaˬ hui caˉ leh te k'ai g'a ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ ceˇ. Hk'e hui laˇ ve yaˇ chaw teˇ le le kaꞈ te a nyi mehˍ. Ngaˬ ve awˬ ha ehˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ yuˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ. Ngaˬ tawˇ yaw kuiˬ yaꞈ kuiˬ hpiˇ kuiˬ cawˬ htawˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ ve awˬ ha ehˉ htaꞈ dawˇ cawˇ k'o, nyi ma shehˉ peꞈ laˇ sheˍ mehˍ. Nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve lehˬ, ngaˬ video caˉ leh chi hk'e ve awˬ ha caˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ ve awˬ ha ehˉ htaꞈ Facebook yehˇ maˇ, maˇ heˆ te YouTube yehˇ maˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, YouTube hk'aw lo kaꞈ ngaˬ ve awˬ ha ehˉ taꞈ taꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ kaˬ lo kaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ.